Hello friends, welcome back to my channel. So, norok joto nono ani channel ram suko. Iko abangkha ani third day in Barkathal. Jung abangkha last day ni jung kisa phaima sekang muikwthwng rok iko kholi tongo. Buphango iko naidi kisa kom muimaising rok kom ongkha haipano. Jung jesak mansak iko kholi tongo. Tabuk buphango kisa komong kha mui masing rok obo video shoot khai tongo ayan record khai tongo bo khe kisa khumrok naithok jaka abagi khumrok no kisa capture khai tongo khumrok bo belai no naithok suka basai ni bo kai mani khumrok belai no naithok so friends last ani vlog o ang kaisa mistake khai ka obong kha ang saka khum thayo khum obong nai khum baro so norok abono correct khaika abake hambai norok no so iko naidi tabuk basino naidi bo mukra hai bufang saka kakha tangge hingka ke abo abono tamhin thaipung nana bagei jeng telang nai abage bo saka kisa thanggei kawi thaipung no ramai ta chini baki sorry friends ani kokporo belai no saya nor kisa adjust khai dido iko naidi bufang saka red color ni kamchali kanai ekdam mukhra hai ongai tongkhabo iko naidi ani ang pog sido abon tam hin are thaipung दिमाग खराब खाने दिमाग so iko naidi ayan khe kaham khe capture khai thongo bini jeno naidi green by red musang kha mukrai sorry base iko thaipung rok nawi tabuk jeng teisa mui masing rok kholi tongo ang bai iko khumpui phaijak tabuk bo tukui phaika ang bai muikwthwng rok kholna bagi bo ang tai ayan tabuk khe iko abono tamhin kosoida obo kisa nakha tarpore khe aboro tamhin ang bumung kaisa maya obo kisa kokhei hai tambini bumung sido norok kisa comment khai dido aro ang kisa bumung rok pokjago norok comment khai kese ang saimano bubono tamhin baksake ang kisa mistake rok khai rikhana norok kisa adjust khai dido tai ano kisa abo muikwthwng rok ni mung kisa comment to norok sadiano tabuk khe iko naidi kwai phol oboni bumung to ang mano kaham keno tangeng kake jeng obono chao obo kwai phol iko tabuk khe ang kwai phol nai tongo iko basi khe ano sai tongo obo nadi obo ta nadi hinai iko angbo khnai tongo bini ko khnai kwai phol nai tongo so ang kaini nakha kwai phol friends kwai phol no kaka mukbai chakhe busuk thogo hayaga norok bahai kisa no kisa recipe comment to kisa sadi do bahai ke kwai phol chakhe thogo ang tho niramis bai chawo tai kaka mukbai chawo thogo obokhe berapati bo chawo mui borok chawo tai recipe tongkhe ano comment ko sadi norok iko naidi basaini sakmura bosorok belai no kaham kaham ongkha obo naya ang because oboni buthai rok thai tongo abage chakmurani bosok rok ang naya iko basi khe tabuk phaijak tamon jani sai tongo ano angkhe obo kisa kholi tongo obo no tamhin sido obo kholi tongo basi bo ano help khai tongo tabuk khe ang hangrai ni bagai kisa lairu rok nanai iko naidi lairu rai tongo ang kholi tongo obo vlog upload ongphoro to hangrai lainai sido bufuro obo upload ongnai ang saimaya haifano hangrai ni bagai ang iko lairu rok nai tongo abo awan bangai khaino bagai norok saimano lairu awan bangai ni bagai haifano ang sakata ang to khaya haifano ang nawi ani amano bekrajuk no tai
ani deurani rorinai borok khainai ang to khaina rungya chana simi rungo iko joto ang kholi nakha ang khe tabuk khe kisa iko orobo tongo lairu oro ni simi no nai friends norok hangrayo sabo awan rok snam ano kisa invite khaidi do ang phaiye sanai tangi engka ang rengya awan rok snam nani norok snam khe ang phaiye sanai ano invite khaidi do iko tabuk khe ang kaising masala ni cara nai tongo ang ani sarsaka kainai hinai naidi kaising masala ang berain thokjago ang dengori o butei rok riwo tai chutney rok khayo ang belain thokjago belai ni smell ajago iko tabuk khe ang ready ongoi tongo thana bagui ayan ni papa phainai tabuk ayan ni rirok ang thamogui tongo Barkathalo phaijak tini 3 din wngkha tabuk abongkha last day tini Barkathalo ayan khe ready ongjak bini papa bo phaijak tabuk khe jeng nokhonai iko joto tongo je chini je tongo asukjak iko kuai rok chai tongo basik khe abo tamri kha siru poi thangka iko je khe kuai rok chai tongo chung khe adino sarik ni 3ta rok nokhoka na 3ta 3.5 rok nokhoka iko bongkha kisa lama bathagui ajaga no kisa naina bagui chung nokhoka ajaga belai no naithok tui belai no kusung ongjak aro ang belai naithokjago scenery no ayan khe naidi yani loge khe pani uklogo tongo norok sini kana ajaga no Barkathal thanapuro lama no klaio abo scenery pukhuri o kaisa music video ni shoot bo wngkha ang naikha tam video ang pogui thangka but wngkha ang naikha tabo khe naidi ayan road ni middle o bo asukjak so friends tini ni vlog asuk no ang kaisa phainai kwtal kaisa vlog tubui tini ni bagui bye.